Tu jingkah phat hin Bible chang mun khat ana seikhom u hite. Proverb bung 17, chang 17. Kigol ngaipin aitih geijin mi alungset nan, sopi mong mong vang hi kidoupi dia peng ahi bouve, atin. Hilai Bible changa sopi mong mong hi kidoupi dinga peng ahi ti hi, mi tampin hilai hi ahin apansan. Ipi ham Pathen thu hi ahilou lama hi koi dih dih hi aum tan. Ken kajah jingin jong, thusei tampin chu Bible chang hi, ahilouva seiloi, chule a translation akiledoh dan hi adih poi tia Bible ledoh ho nilkel loi jong aumin. Kei jong kana hi thouvin. Ahinla Bible ledoh ho seidan ahin, chule Bible chom chom ho ivet tengle hiche Bible hi akile khel poi kati nom ahi. Ajeh ipi ham itile, hilai ahin, Bible hi kei hi hetna lhasam akihi jeh in Bible kavet tengle kahet theilou ho ti ding ham, eipaova kicheh kasah lou ho jong hi, akham khamin sappao a kave jin. Sappao a jong chu KJV, NIV tin achom chom kave jin. Aban kit le hiche sappao themlou akihi jeh chun sappao a kahet lou ho jong, jatdang pao, Paite pao ham, ahiloule kahet pen chu Meitei pao ham khat na kave jin, tia kasuhtoh a kabol ji hin. Hichun eipao hijongle het theilou, het khel lou um thei hi jeh chun. Hia chu eiman het khel jeh a chu a Bible le ho mo oimo lou ding kati na ahi. Hiva kidoupi, sopi hi kidoupi ding mong mong ahi tia, ahilou lama sea, Kain le Abel toh tekah a, jat chom chom thu le la tekah a, Esau le Jacob thu tekah a, sopi kiti hi apengkhom le sopi kiti ho hi akina ding dol ahi, akitohmo ding dol ahi, achengkhom lou ding dol ahi, akinoh ding ahiuve ti langa isei pau hi ahipoi ti tunia hi kahin seinom ahi. Sopi kiti chu kingailu ding ahi, kilungset ding ahi, kikhoto ding ahi. Chule, ipi ham kihomtho to ding ahi bouve, Pathen thun mi hi sopi hi akina dingin asempoi, ti joh hi kahin seidoh nom joh ahin. Hilai Bible chang muna sopi mong mong hi kidoupi dinga peng ahi ti, kidoupi ti pa hi enemy. Tua eiho, mi khat le mi khat kina, akina a, gal a kitomo a, gal a kikap pa khoseina ahipon. Hiva kidou ti pa hi, atekhin nan hiche hin bol katin. Ka guitar hi, hitia hi, lhu got a chu, alhuh louna dinga kadou chu. Hiche dou pa khu na. Hia hi kadou lou le lhu ding ta chu le na. Hia hi ka guitar hi alhuh louna dia chu, hiche khu. Hiche kidou pa khu dou, hiche khu. Hilai hi dou, hilai seina ahin. Mot phung khat, mot ga hoitah khat. Aga, ipi ham chu atam jeh a, alhuh ding phat le, thingkah a ta khu dou khu la. Hiche kidou pa khu seina ahin, hiche enemy khu seina ahipoi. Hijeh chun, hilai muna isei nom pen u chu, mihem hi mun chom chom a cheng ihiuve. U le nao jong kicheng khom lou maithei. Insung mi jong kicheng khom lou maithei. Chule ichenna mun, iumna mun, ihoubung a chu loi le pai phatah tah lai ahi. Igol ngai hoitah tah ihinkhoa kithopi thei tamtah, sottah, kum sottah, kum 20, kum 30, kum 40, nahin kiloipi, nakitopi tamtah um nante. Hijongle sopi, penpi kiti hi akhon kheh ni a, lungdon ngahna, lungdon ngah kheh ni a, na lungdon ni, nakhuiset ni, nagim ni, naka nikho a, nahin kahu ding, nahin lainatpi ding, nahin puna ding chu nasopi ahi, ati nahi jon ahi, sopite ho. Tehson ningju haisa neh ni a mi laijon, tonglom a nalup ni ti ham na. Hia hi lungdon lungkham ni ahi. Lungdon lungkham ni, angahna kheh a, lungdon khon kheh, khuiset khon kheh ni a, nagenthei khon kheh ni a, nahin dou ding chu, nahin lainatpi ding chu nasopi ahi. Sappao a hin, "A brother is born for a time of adversity." Hilai kidou khu adversity, hahsat nikho a, nahin kithopi ding le napanpi ding chu nasopi ahi, ti nahi jon ahi. Tuni hin, sopite ho, insung mi, inko louko, koimacha, phatseh a umkhom ki umpon, achengkhom ki umpon, hinama jongle, kipa golnop ni a, Nasopi nahing nakom navil jou lou jongle, nasopi nahing nakom agenthei ni, ahahsat ni, ahahsat ni le agim ni, achol ni a vang adou tahtah ding, hitia akingaina ding le adou ding hi Pathen bana sopi, apenkhompi, inko louko ho ihiuve, tia hin. Nopsah nin kihe hih jongleu hen, genthei ni a sopi le sopi kivelto a, kidouto cheh dingin, athutheng isimdoh ho, iseidoh ho, Pa Pathen phatthei bohpeh tahen, kakipah e. Hallelujah.